Those of you who have your Bibles, please hold your Bibles and say after me. This is my Bible. व म्हजो पवित्र शास्त्र I believe what it says. हांव मानता जें कितें बरयलें I believe it's God's eternal हांव मानता word. ह्या देवाचें सासणीक उतर I believe I will receive from the word हांव today. मानता की हेच उतरांसान And हांव I'll never, never be स्वीकारतलें the आनी same ह्या again. उपरांत कधीच तसोच हांव In उरचो ना Jesus' precious name जेजूच्या we pray. मोलादीक नांवान प्रार्थना करता Amen. आमेन Hallelujah. हालेलुया How many excited people over here? कितके उमेदीत लोक आसा हांगासर If you are excited, give a hand to the Lord आनी and say, तुमी Jesus, we welcome you in this place. उत्सुकेत आसा जाल्यार जेजूक तावेची भेट तुमी दिवचे आनी जेजूक येवकार दिवचे In all your shortcomings, say, Lord, I thank you. सगळे तुमचे हस्कतकायेन तुमी देवाक हारगा दिवचे Hallelujah. Come on, once again a clap to Jesus. Come on, thank Him पुन्हा for एकदा everything. जेजूक एक तावेची भेट तुमी दिवचे Hallelujah. हालेलुया We are always excited for the 31st service. आमी सदांच 31 तारखेक रात्री सेवा खातीर आमी सदांच उत्सुकीत And आसा 31st has been one of the best services throughout the year when आनी we come आख्या together. वर्साची सगळीं बरे कार्यक्रम रात्रीचे कार्यक्रम Because जावन you're आसा. closing something of the past and you're moving into the new. कित्याक आमी जे इतिहासाचे आदले जिविताचे कितें तरी आमी धांपतात आनी नव्यान भितर सरतात If my message touches you, you need to say an amen. आनी जरी तर म्हजो संदेश तुका लागता जाल्यार गरज आसा की तुवें एक आमेन म्हणचें Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. जेजू कारगा So this is a very special year that we are moving into. आनी एकदमच खेरीच वर्सान आमी भितर सरता As I was praying, the Lord gave me this word to speak to the church. जशें हांव मागणें करतालो देवान म्हाका हें उतर दिलें आमच्या सभेक दिवच्याक And it goes like this. आनी हे भाशेन तें जावन आसा It's going to be the year of the Holy Spirit. आनी पवित्र आत्म्याचो वर्स जावन आसतलें Hallelujah. हालेलुया The Holy Spirit is going to take over. You're going to be at the best year. पवित्र आत्मो आपल्या ताब्यान घेतलो आनी सर्वकीन बरें वर्स जावन आसतलें Hallelujah. हालेलुया It's going to be a year of wisdom. आनी एक जाणवायचें वर्स आसतलें It's going to be a year of supernatural manifestations. आनी स्वयंबा भायर प्रदर्शनाचें वर्स जावन आसतलें Signs, wonders, miracles. मिलाग्र्यो खुणा आनी विस्मिता It's going to be a year of building on the apostolic. आनी जे धर्मदूत आसा ते ताजेर बांदून हाडप हे वर्स जावन आसा The power of family altar will manifest. आनी जे घोराबाचो वेदी जावन आसा तेजें प्रदर्शन जातलें The power of agreement prayer is going to work very powerfully. आनी मान्यतायेचें मागणें बळ ह्याचें प्रदर्शन जातलें कितकें सामर्थ्य जावन आसा पळय तें And it's going to be a year of great unity. आनी हे वर्स जावन आसतलें व्हडते एकवटाचें It's going to be a year of the level of holiness will rise up. आनी हे वर्स जावन आसतलें की जे पवित्रपणाचें माप आसा तें वाडटलें Hallelujah. हालेलुया Impossible will happen. आनी जे अशक्य आसा तें घडोवन येतलें Hallelujah. हालेलुया How many are blessed to hear all this? कितकीं जाणां आशिर्वादीक जावन आसा हें सगळें आयको Hallelujah. हालेलुया Say, Lord, I thank you for this. सो तुमी कबूल करचे उच्चारचे की दुनिया हांव तुका ह्या पासत हारकार You know, दिता for so many years I've been speaking about the next year, and all of you all have experienced it has happened the same thing the next year. आनी इतके वर्सांक हांव जे येवचे वर्स आसा ताजे हांव भविष्यवाणी दितालो आनी तुमकां ताचो अनुभव मेळ्ळो आसा How many experience that every year I have की जे कितें हांव seen it happen the कितकी next जाणां year? हो अनुभव मेळ्ळो आसा की जे कितें हांव प्रवाद केल्लो आसा येवचे वर्सान ते घडोवन आयिल्लें आसा Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारका I thank God for the Holy Spirit that He speaks through me. हांव पवित्र आत्म्या खातीर हांव देवाक हारकार दिता की म्हाजे उद्देशीत तो उलयता म्हूण Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारका Now, 2022, आनी 2022 we have 10 and we have 3 2s. एक झेर आसा आनी 2 आंकडो आसात Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारका Now, the number 2 represents आनी 2 आंकडो हेजी खूण जावन आसा faithful witness, विश्वासी गोवाय being set apart for God. देवा खातीर कुशीन मेकळें जावप Hallelujah. हालेलुया This year you are going to be a faithful witness, आनी हे वर्साक तूं जावंक आसतलें एक विश्वासी साक्षी set apart. कुशीन दवरलेलो Now this year there's going to be a lot of things that have happened that we've been separated from many things. हे वर्साक कितें घडोवन आयलें की आमी खूब वस्तूंसान आमी मेकळे जाल्ले आसा We had to leave some things. आनी We कांय had to वस्तू move सोडून into दिवची something. गरज आशिल्लें आनी हेर कितें वस्तून भितर सरची गरज आशिल्लें And the Lord is making ready even for this year that
He's going to get you apart from many things which are unwanted in your life. आणि देव तुका तयार करता की येवनचे दिसांनी खूब कितें वस्तूंसान देव तुका मेकळे करतलो. Number two, sense the number, it's 3 times. आणि हे वो दोन वो जो नंबर आसा Duplicate. आमी पळयता की ते तीनदां ते घडटा. The same thing is going on. देव तुजे खाशे जिवनान कितें तरी करूंक सोदता वावर. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेसू कारगा. Faithful witness being set apart, it's to do with your testimony about your life. आणि विश्वासी साक्षी कुशीन मेकळे जावन आसा की तुज्या जिवना बद्दल. That this year, your mouth will just open to be a witness for Jesus. की हे वर्सा तुजे तोंड उक्तें जातले जेजू खातीर एक साक्षी जावप. Because you are a faithful witness. कित्याक तू So एक it will work. Your विश्वासी testimony, साक्षी you will start opening. You'll तो- start speaking. तर ते वावर करतले तू तुजी साक्षी दिवपाक तू तुजे तोंड उक्तें करतले. And God would separate a lot of you from the things of the world. आनी देव खूब जाणांक हांगासर संवसारी वस्तूंसान मेकळे करता. Number 2 also speaks about marriage. आनी दोन वो हांकडो लग्न जिविता विशयी उलयता. Turn to Genesis chapter 2, verse 22. Then the rib which the Lord had taken from the men, he made into a woman, and he brought her to the men. आनी उपरांत दादल्या थावन काडलोली बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याची हाडली. Hallelujah. हालेलुया. Now, this year is a year of great marriages. आनी हे वर्स जावन आसतले व्हड ते लग्नाचे वर्स. You see, Genesis 2:22. आनी उत्पत्तीचे पुस्तक 2:22 It's Uri about God 22 joining a जावन husband आसा. and wife, that is Adam and Eve. ह्या विशीं की देव एके घोवाक आनी बायलेक एकवट करता तांची आदाम आनी इवेची. So, in the year 2022, तो 20-22 वर्सान your marriage is going to be so great. तुजे लग्नाचे जिवीत इतके व्हडते जावन आसतले. Supernaturally, God is going to do something great for your marriage. You'll be one in the Lord. स्वयंपाक भायर देव तुज्या लग्नाचे जिवना खातीर देव कितें तरी कार्य करतलो. Married people, are you all happy to hear this? तर खाजार जाल्ली लोक तुमी व्यक्ती तुमी खुशाल आसात हे आयकूंक. Hallelujah. हालेलुया. There is an anointing that is going to move. तर एक अभिषेक फुडें वावर Because करतलो. 2:22 speaks about God creating the first marriage. कित्याक Creating the दोन first man and woman in their marriage, putting them together. कित्याक दोन आनी दोन ह्या विशीं उलयता की देव एके दादल्याक आनी अस्तोरेक एकवट तांची करता लग्नान आनी ह्या लग्ना विशीं देव व्हडी आमकां साक्षी दिता. Hallelujah. हालेलुया. So whatever has happened before, those who are married, you have to look that God is going to do something great in your own marriage. काजा जाल्ली Things व्यक्ती will change the way God wants it to be. काजा जाल्ली व्यक्ती हांगासर आसा जे आदी कितें घडलेलें आसा हें तुमी लक्षांत धरचें की तुमचें लग्नाचें जिवीत व्हडतें जावन पावतलें कित्याक देव तुमच्या खातीर कितें तरी करतलो. Those who are married, जे काजार जाल्ले आसा the years that you have gone through, इतकी वर्सां तुमचे सारलेले आसा. this year is going to be a great, which you have not even experienced all these years. That year is coming for you, 2022. आनी ह्याचे पयलीं तुका अनुभव मेळोंक नाशिल्लो तसलो अनुभव ह्या वर्सान तुका ते घडटले. Hallelujah. हालेलुया. Of course, those who don't have their husbands, your wife, God is the one who replaces all these things. आनी जे व्यक्तीचे घोव नात आनी बायलो नात देव तांचो जागो घेतलो. That same experience आनी of तोच fellowship अनुभव with God will each one experience. देवा वांगडा एकवटान आसप दर एकल्याक तो अनुभव मेळटलो. Hallelujah. हालेलुया. So a great year for marriages तर लग्नाची व्हडती वर्स जावन आसतले and families. आनी गोऱ्याब्यां खातीर Families being together with your children. आनी गोऱ्याबे तुमचे भुरग्यां वांगडा एकवट. Hallelujah. हालेलुया. Can I hear an amen from एक somebody? आमेन म्हाज्यान आयकूंक जाता. Hallelujah. हालेलुया. A marriage is strong, then everything can be strong. आनी जरी तो तुमचे लगीण थीर घट आसा जाल्यार हेर सगळे वस्तू थीर घट जावंक पावतले. And God is going to do something really, great for आनी your life. देव कितें तरी खऱ्यानूच तुजे जिवना खातीर करतलो. Putting them together, there will be a lot of healing in every area of your life. आनी हे एकवट देशी तुजे जिवना खातीर खूब पेकोणी The way मेळटले. God had intended for you, जशें देवान येवजिले त्या प्रमाण you will experience that marriage this year.
त्या प्रमाण तुझे लग्नाचे जिवितान ती अनुभव तुका मेवतले Hallelujah. या वर्साक. This also is a year that many of you are seeking partners. आणि हे वर्स जावन आसतले की खूप जाणां तुम्ही तुमचे सांगात इश्टीन तुम्ही सोदतात Be a faithful witness. आणि तुम्ही विश्वासी साक्षी जावची God will give what God has kept for you. आणि देव तुका जर दितलो जे ताणें तुका दवरलेलो आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक धन्यवाद. So God has joined a husband and wife. तो देवान एक गुवाक आणि बायलेक एकवट केल्लो आसा They are one flesh, आणि ती एकूच कूड जावन आसा. one body. एकूच कूड जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. And that is the way every marriage will operate. आणि हेच तरेन दर एक लगीन वावर करता. Hallelujah. हालेलुया. 2022. आणि 20-22. Hallelujah. हालेलुया. Jesus sent 2 by 2. आणि जेजून दोग जाणांक धाडले If 2 of you agree again, आणि जोरी तो दोग जाण तुम्ही एकवटान मागणे करीत जाल्यार yes, the Lord will answer you. देव तुमचो मागणेचे जबाब जरूर दितलो. Hallelujah. हालेलुया. When 2 and 3 gathered in my name. जेन्ना दोग या तेग जाण जेजूच्या नांवान एकठांय जातात. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Now, this is the year for a lot of things are going to be completed. आणि हे वर्स It's जावन 2, 2, 2, it's 3 time. It's perfect. So whether it's your prayer, your life, your marriage, it's going to reach to a kind of perfection this year. आणि हे वर्स जावन आसा की खूप वस्तूंनी जे तुमचे परिपूर्णताय घडोवन येतले 2 वो आंकडो 2, 2, 2 आमी पळयता की 2, 2 ते 3 पाटी आमकां मेवता हेजो अर्थ जावन आसा परिपूर्णतायची खूण. Hallelujah. आणि जावन तुजे काजाराक लग्नाक ओ तुजे मागण्याक ओ कितेंय Or वस्तू ministry, anything. ओ सेवे The खातीर ओ Lord wants कितेंय to give you खातीर that level of perfection in what you देव are going तुका to ती do. परिपूर्णची in the kingdom and प्रमाण in your तुका life. दिवंक सोदता देवाच्या राजान आणि तुझ्या जीवनान. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेसू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Let us go to Acts chapter 2, verse 22. Men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested by God to you, by miracles, wonders, and signs from God, did through him in your midst, as you yourself also know. भावा भयणेनो ही म्हजी उतरां चितान आयकात. देवान तुमचे मदें नासरेतकार जेजू आपणाक मानवलेलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशी देवान उत्सोर्यां आनी विस्मितां आनी गुणां केली. ही सगळी खबर तुमी जाणत. Hallelujah. हालेलुया. So there'll be miracles, there'll be wonders, and there'll be signs. This is the only place where all these 3 आनी words are there. विस्मितां आनी गुणां हे जाग्यार हेच जाग्यार आमकां हे 3 शब्द मेवता. Again, it's 2, 2, 2. आनी परत ते 2, 2, 2. Hallelujah. हालेलुया. Those who are hungry, those who want Him, जे लोक भुकेला आनी देवाक ती सोदतात will experience तांकां अनुभव जातले. great miracles, वडते मिलाग्रेवची great wonders, वडते great वचोऱ्याची signs. वडते विस्मितांची God will work through your life आनी देव तुजे जिवना उद्देशीर वावर करतलो like never before. आनी आदी केन्ना घडोवंक ना त्या It's भाशेन. going to be the greatest. Those who are hungry, I want जे those who are लोक not hungry to be भुकेले hungry. आसा, Those who are not doing something, you got to get into it. आनी जे लोक आजुनी भुकेल्ले ना म्हाका जाय की ती तांच्यांनी भूक तांच्यांनी धरूंक जाय देवा खातीर. This year is going to be the greatest year of all these years in your relationship, in your walk, and your ministry. Everything, God has everything ready for you this year. हे वर्साक देवान सगळे तयार दवरले आसा तुजे सेवा बद्दल तुजे वावरा बद्दल तुजे घरा बद्दल देवान सगळे तयार करून दवरलेले आसा ते वर्ते जावनच्या. Hallelujah. हालेलुया. How many are blessed to hear that? कितकी जाणां आशीर्वादीक जाल्ले आसा हे आयकून. Hallelujah. हालेलुया. I read in Genesis, now I came to Acts of the Apostles. उत्पत्तीचे पुस्तक हांवें तें वाचलां आनी आतां दोन दुताच्या I believe इतिहासाचे this is the only पुस्तकांत place where हांवें all these वाचलां 3 words are there. आनी हेच जाग्यार आमकां हे Miracles, तिनूय signs शब्द and wonders. वांगडा आमकां मेवता. ओचोऱ्यां विस्मितां आनी खुणां.
So this year you have to believe for those great miracles तर to ह्या happen. वर्साक तुवें विश्वास दवरूंक जाय ती व्हडते मिलाग्र घडोवन येवच्या खातीर. I said this is a year of the Holy Spirit. हांवें म्हणलें की हे वर्स जावन आसतलें पवित्र आत्म्याचो. Supernaturally, God is going to do something for आनी you. स्वयंभा भायर देव तुजे खातीर वावर करतलो. It's like you are in the first step and you have to climb 10th step. God will just leave those 10 steps and put you on the 10th step. आनी हे परी जावन आसा की That तूं is पयले supernatural. पावलार आसा आनी आनीक You could धा not do something पावलां this तुका year, you are चडची just गरज moving आसा into it. पूण देव स्वयंभा भायर तुका सीधा ते 10 पावलार तुका व्हरता. Connecting to the prophetic is moving in the prophetic. तर प्रवादीक तुमी जोडटात ताजो अर्थ जावन आसा की प्रवादीन भितर तुमी फुडें सरतात. If you connect to the prophetic, you will see these things happen in your life. आनी प्रवादीक जरी तो तुमी जोडटात जाल्यार हे प्रवादीची वस्तू तुमच्या जिवनान तुमी पळयतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवास. It's a year of wisdom. आनी जाणवायचे हे वर्स जावन आसतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. You know, the Bible says you got to ask for wisdom. आनी पवित्र शास्त्र आमकां फरमायता की आमी जाणवाय खातीर आमी प्रार्थना करूंक Now, जाय. whatever you want, whatever you'll find, every complicated situation, the answer will be very simple. तूं जे कितें तूं सोदता जे कितें तुका मेळोंक जाय दर एक आगोट परिस्थिती खातीर ताजो जो जबाब आसा एकदम सादारण जावन आसा. The whole problem is going to be looking very complicated, very difficult, very complex. But when you ask wisdom of God, it will be just done in a very simple way. You'll be just surprised how this thing, everything is over. You know, it changed. एकदमच तो संकोच तुमकां एकदमच व्हडलें दिसता आनी खूब आगोड कशें दिसता पूण जेन्ना तुमी देवा कडेन जाणवाय मागता तो संकोच तुमकां एकदम सादारण जावंक पावता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Supernatural wisdom. आनी स्वयंभा भायर जाणवाय. There'll be creative ideas for those problems. There'll be something totally different where God will just give you, okay, do like this, and it's done. आनी रोचून हाडटा तसले उपाय तुमकां मेवतले तुमच्या संकोश्टा खातीर देव तुमकां सुचयतलो की हे तरेन आनी ताजो जबाब तुमकां ते मेवतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. The church, many of you, those who desire, will carry the presence of God. आनी सोबेन जी जाणां आशेतात ती देवाची उपस्थिती घेवन ती भोंवतली. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. God will give you secretive wisdom for your life, for your situation. देव तुजे जीवन Secretively, He will speak to you. देव तुझ्या जीवना खातीर तुझ्या संकश्ट समस्या खातीर देव तुका गुप्तीन तुका जाणवाय दितलो. गुप्तीन तुजे कडेन तो उलयतलो. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. God would reveal His glory this year. आनी ह्या वर्साक देव आपली महिमा तो प्रदर्शन करतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Let's give a clap to Jesus. Come on. जेजूक आमी Hallelujah. एक टावेची भेट आमी दिवया. Praise you, हालेलुया. Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. देवाक हारका. John chapter 1, verse 4 to 9. Hallelujah. The Lord will raise you up even before all authorities. देव ह्या वर्साक सर्व अधिकारा समोर देव तुका वयर काडटलो. Wherever you are, जिसोरे तूं आसा. before every king, before every politician, Dori ek before raza, every dori ek authority, you will stand there. adhikar. You'll sense, you'll feel His presence, and that your power for righteousness is more. And they will realize and recognize that you carry the presence of God. दर एक राजकारण व्यक्ती समोर देव तुका वयर काडटलो आनी ती वळखूंक पावतली की तूं सर्वकीन जास्त देवाची उपस्थिती घेवन तूं फुडें वेता. Your tongue is going to play the most important role this year. तुजे जे जीभ आसा सर्वकीन व्हडले भाग You have to be very careful every word that you speak. व्हडले भाग घेतले आनी वावर करतले आनी एकदम सांबाळून In your रावंक जाय frustration, की don't कितें तुमी utter words उलयता.
which will give power to the enemy. आनी तूं चांबोळेन तुवें कसलेच उतर तुवें उलयचें न्हय जे तुज्या दुस्मानाक बळ दितले. If you see a situation तुका दिसत जाल्यार kind of looks like, आनी अशें तुका दिसता की दुस्मान कसलेय परिस्थितीन जिखता अशें तें दिसना, don't even make a mention, don't even think तर that he is one. ताजे Think that as he is rising up, you are rising up more than him. आनी असले परिस्थितीन तुवें दुस्मानाची जैता वयर तुवें चिंतचें न्हय आनी कबुली करचें न्हय, पूण तुवें सदांच चिंतूंक जाय की ताजे पेक्षा तूं वयर सरता. Many times you speak some things because of your सवार emotion, फाटी तुज्या भावनाक लागून तूं जायते वस्तू तूं चारता, because of your past, तुज्या आदले जिवनाक because लागून, what you have gone through. आनी कित्याक तूं कितें तरी परिस्थितीन सान पसार जाल्लें आसा म्हूण. This year is ये a year वर्सा- of perfection. You can't हे even वरस think जावन those आसा things. परिपूर्णतायेचें There is no वरस. way आनी that the असले devil has वस्तू won. तुज्यान चिंतूंक जायना आनी खंयचेच तरेन वाट नाच की देवसार Don't जिखलेलो even आसा. speak, don't आनी even think. तुवें उलयचें न्हय If आनी you तुवें speak चिंतचें न्हय. Slowly, that will be a stronghold inside you, जोरी तो allowing the enemy to laugh at you. जोरी तर तूं उलयत जाल्यार तूं आयस्ते ते एक गड तुजे भितर वयर काडटा आनी देवसाराक तूं परवानगी दिता, देवसाराक दुस्मानाक तूं परवानगी दिता फुडें सरपाक. God is actually training you for something आनी खरें to have म्हणल्यार that level of देव victory. तुजी परीक्षण करता की एक त्या प्रमाणाची जैत तुका मेळोंक जाय म्हूण. It's His word, let it only be His word. आनी जरी तो तुजे उतर तूं कबूल करता तुजे जिबेन जाल्यार ताजें उतरूच जावं दी. So everything you speak, तो जे everything you कितें तूं discuss, कबूल करता, जे be कितें very तूं careful how you speak, उलयता तुवें सांबाळून रावंक जाय कितें तूं उलयता पळय तें. because your tongue is going to be a key कित्याक तुजी जीब to जावन those आसतली victories एक that God has चावी. already won for you. तुज्या जिता खातीर तुज्या जैता खातीर जे जैत देवान आदींच फुडें ते जिखोवन दवरलेलें आसा. Hallelujah. हालेलुया. So take care of every word that you तो speak. It's दोन very एक important. शब्द तूं Very, very उच्चारता important त्या for this year. बाबतीन तुवें सांबाळून रावंक जाय आनी एकदमच म्हत्वाचें जावन आसा Because the ह्या time you वर्साक. speak and the time you think in your heart, it will get your spirit down. You will get tired. कित्याक जे वेळार तूं उच्चारता ओ तूं कबूल करता ओ तूं चिंतता तूं थकतलो आनी तुज्या एकदमच तूं थकतलो. Hallelujah. हालेलुया. God wants this year देव सोदता हे वर्साक that His spirit in you is on fire 365 days. देव सोदता हे वर्साक की ताजो आत्मो तुजे भितर वर्साचे सगळे दीस उज्यान ते आसूंक जाय. This year God wants to give. We have gone through all these years, but this year God says, I want you on fire for the next 365 days. आनी इतके तूं पासा जाल्लें आसा इतके वर्सान पूण हे वर्साक देव म्हणटा देव सोदता की तूं उज्यान आसूंक जाय ह्या आख्ख्या वर्साच्या सर दिसाक. The fire of the Holy Spirit पवित्र is going to आत्म्याचो be in उजो you तुजे भितर आसतलें. from the first 2022 till the end of the year. You'll be on the same fire. 20, And this 22 word is from वर्साचे heaven. The पयले Spirit of दिसा- God is telling me, this is for you. 20-22 वर्साचे पयले दीस आसान निमणे दीस पर्यंत देव म्हणटा की पवित्र आत्म्याचे उज्यान तूं पेटलेलो आसतलो आनी देव म्हणटा की हें उतर तुज्या खातीर जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Because I will give you wisdom. कित्याक हांव तुका जाणवाय I दितलो, will give you strength. हांव तुका बळ दितलो. But you're going to be on fire because the Lord says, I have heard your prayers. I have heard your repentance. All these things I'm going to wipe out and seal it off. What is gone. And this year is a year of perfection. He is moving you into this year. तूं उज्यान पेटलेलो आसतलो कित्याक देव म्हणटा की जे कितें घडलेलें आसा ते हे सगळे बंद जाल्लें आसा. ह्या वर्साक सगळें बंद जाल्लें आसा आनी येवनच्या वर्साक देव म्हणटा की हे सगळे परिपूर्णतायेचें वर्स जावन आसा. I have seen your fasting. तुजे उपास हांवें पळयलां, I've seen you praying. तुजे मागणें हांवें पळयलां I've seen you doing all these आनी things. हे सर वस्तू तूं करता ते हांवें पळयलां I'm happy with you. आनी तुज्या बद्दल हांव खुशाल आसा I love you. आनी हांव तुजो मोग करतां. Next year, आनी फुडलें वर्स whole year, आनी आख्खे वर्साक I want you to be on fire with the हांव Holy सोदता Spirit. की तूं पवित्र आत्म्याच्या उज्यान Continuously. आसलेलो आखंडीत.
There is not a day that your spirit is going to go आणि down. एकूच दीस आसचे ना की त्या दिसार तुजो आत्मो निराश जातलो. Last year, your emotions, your situations played a गेल्या lot. वर्सा तुझे भावना तुझे जे चिंतप आसा ते सगळे खूब मुखेल भाग घेतलेलो आसा. I'm changing your heart now. पूण आयज तुझे काळीज ह्या वर्साक हांव बदलता. A heart of love for me आनी तुझे काळीज जे म्हाज्या खातीर मोगान आसा. and a heart of victory. आनी एक जैताचे काळीज. If you listen to me today जरी तर आयज तूं चित दिता and म्हाजे you humble and you ताळ्याक receive, आनी तूं खालते जावन तूं स्विकारता you'll see you will be on fire the whole year. आनी तूं पळयतलें की आख्ख्या वर्साक तूं उज्यान पेटलोले आसतलें. Hallelujah. हालेलुया. Your face will be with joy of victory. आनी तुजे मुखामोळाचेर जैताची खुशालकाय आसतले. Hallelujah. हालेलुया. Something new I want to do for this year. ह्या वर्साक कितें तरी नवें हांव करूंक सोदतां. Hallelujah. हालेलुया. Yes, there are going to be problems. वय संकोश जरूर There are going आसतले. to be wars. आनी झुजां आसतली. There's going to be confusion. आनी उचांबळ आसतले. Not with you. पूण तुज्या सवय न्हय. My spirit will carry you through every situation. म्हजो आत्मो तुका दर एक परिस्थितीन सान फुडें काडटलो. You learn to have joy which you have never had all these तूं years. शिकतलो खुशालकाय कशें आसूंक ह्या वर्साक जे आदी तुका केन्नाच घडोंक ना. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. You're going to experience joy. This is a word from heaven this year like never हे before. उतर जावन आसा की तुका ही खुशालकायचो अनुभव आसतले जे आदी तुका हो अनुभव केन्नाच आसूंक ना. Don't look at the past days that they were great days. No, the great days are this year. गेले दिवसाचेर तुवें लक्ष दवरचें न्हय की ती व्हडटे दिवस जावन आशिल्ले पूण हे वर्स जावन आसतले व्हडटे वर्स. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. I want you to clap to Jesus. आनी Praise you, Lord. जेजूक तुमी एक तावेची भेट तुमी दिवची. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Say, God, I can hear you. तर कबूल कर की देव म्हाज्यान तुका तुजो ताळो आयकोंक जाता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. How many are feeling great today? कितकी जाणांक वोडटेपण भोगता. Hallelujah. हालेलुया. Many of you in your heart will be getting soaked inside with Him with this word. सबार जाणां हे उतरान तुमी तुमचे काळजान ते बरोन उपाट तुमी भरतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Lord. दुनियाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Let us read John chapter 1, verse 4 to 9. Hallelujah. In Him was life, and the life was the light of men. The light shines in darkness, and the darkness has not overcome it. There was a man sent from God whose name was John. He came as a witness to bear witness about the light, that all might believe. Through him, he was not the light, but came to bear witness about the light. The true light, which gives light to everyone, was coming into the world. Hallelujah. ताचे सवे जिवीत आसले आनी ते जिवीत जावन आसले मनशाचो उजवाड काळुकान परजळटा आनी काळुकान उजवाड जिखूंक जाले ना. देवान धाडलेलो एक मनीस दिश्टी पडलो ताचें नांव जुआंव. ताचे वरवीं सगल्यांनी भावार्थ धरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयलो. खरो उजवाड म्हणल्यार शब्द संवसारान येतल्या सोमेस्त मनशां तोच उजवाड दिता. Hallelujah. हालेलुया. This year is a year that you are going to be the light. आनी हे वर्स जावन आसतलें की तूं जावंक पावतलो उजवाड. Jesus is the light. He is in you. जेजू जावन आसा उजवाड आनी जेजू तुजे भितर आसा. Hallelujah. हालेलुया. The Bible says darkness had not overcome this light. आनी पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की वो उजवाडा वयर काळोख जैत व्हरोंक शकना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. जेजूक हारगा. This year, हे वर्साक those who are desiring for that light, आनी जे लोक ह्या उजवाडा खातीर ती आशेतात
You will rise up in front of your enemies. तुझ्या दुश्मनासमोर तुम्ही उपरासतले. Hallelujah. हालेलुया. And just declare that darkness cannot overcome the light. आणि तू घोषित करतलो की काळोख उजवाडाचेर जैत वरोंक शकना. Hallelujah. हालेलुया. So the enemies, the biggest of enemies, whatever you call them, तो wherever they दुश्मना- are, no way is going to overcome you, because you are the light of the world. दुश्मना कितके वाढते तुझे दुश्मना जावंक शकता ती कधीच तुझे वयर जैत वरोंक शकना, कित्याक तू जावन आसा संवसाराचो उजवाड. This year you will shine like never before. हे वर्साक तू परजळटलो आदी केन्नाच परजळोंक ना त्या विशीं. You will experience supernaturally wherever you are. आणि तू खंयसरूच That आसा Jesus सोय shining बाबा in तुका each one of हो you. अनुभव मेवतलो की जेजू तुज्या भितर परजळटा. Hallelujah. हालेलुया. You will see this जेजू खारगा here. तुम्ही देखतले हे वर्साक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. John chapter 3 verse 19, 21. And this is the judgment. The light has come into the world, and the people love the darkness rather than the light, because their works are evil. For everyone who does wicked things hates the light and does not come to the light, lest his works should be exposed. But whoever does what is true comes to the light, so that it may be clearly seen that the works has been carried out by God. आनी हो आसा निवाडो संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसली. खरेंच खोटेपण करतात ती उजवाडाक कंटाळटात आनी आपली कर्तुबां कसली ती कळोन येयना जावंक उजवाडाक येयनात. पूण स्वता प्रमाणे चलतात ती आपल्यो करण्यो देवाची खोशी प्रमाणे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. You've understood the verses. But the point that I want to tell you that, hallelujah, that what you will do from now, the world will understand that God is working through you. ही वडीची तुमकां सोजमिकाय मेळ्ळी आसा, पूण जे मुर्दो हांव तुमकां सांगूंक People सोदतां realize आसा who you are. की लोक वळखून घेतले Lord. देवा खारगा. John chapter 12 verse 35, 36. So Jesus said to them, the light is among you for a little while longer. Walk while you have the light, lest the darkness overtake you. The one who walks in darkness does not know where he is going. While you have the light, believe in the light, that you may become the sons of the light. जेजून तांकां म्हणलें, आनी इल्लोच वेळ तुमचे सवे उजवाड आसा. उजवाड आसतना चलत रावात, ना तर तुमी काळोखाक सांपडटल्यात. Hallelujah. काळोखान चलतात ती आपूण खंय वेतात ते नकळत. तुमी उजवाडाची भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर भावार्थ दवरात. God wants you to be sons of the light this year. आनी देव सोदता की ह्या वर्साक तुमी उजवाडाची भुरगीं जावची. Sons of the light. आनी उजवाडाची भुरगीं तुमी जावची. Wherever you go, you are a जिसोरय तू वता. solution to whatever the situation is. परिस्थिती- You are a healing to anyone. जिसो तू You वता. are a peacemaker wherever you go, परिस्थिती because कितेंय you जावं are ती. the sons and daughters of the light. परिस्थितीचो जबाब तू जावंक पावता आनी जिसो तू वेता थिसो तू पेकोवणीचें कारण जावंक पावता, कित्याक तू जावन आसा उजवाड आची वो भुरगें वो भुरगो. Hallelujah. हालेलुया. John chapter 12 verse 46. I have come into the world as light, so that whoever believes in me may not remain in darkness. हांव संवसारान उजवाड कसो आयला देखून म्हजेर भावार्थ दवरतात ती काळोखान उरची नात. So your mindset, your way of living, Jesus is going to get out of every work of the enemy over your life. तो तुजे मनाची स्थिती हे भाशेन जावन आसा की जेजू संवसाराचे वाव तुजे दर परिस्थिती वयर देव तुका जेजू तुका तातून सान भायर काडटलो. Hallelujah. हालेलुया. Let's go to one more 2:2. आनी 1:2:2 अशी आमी वसोया. Daniel chapter 2 verse 22. दानियेलाचे पुस्तक 2:22 वडी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. He knows what is in the dark. हालेलुया. He reveals deep and hidden things. He knows what is in the darkness, and the light dwells with him.
खोल खोल लिपलोल्यो वस्तू आणि गुट तोच उगडापी करता काळुखान लिपलोले आसा ते सगळे तो बरो जाणो आणि तो आपणोच उजवाडान आसा. Hallelujah. हालेलुया. Many of you are going to be God revealing you things which are hidden. आणि सभा जाणा देव तुमकां उगडापी करतलो लिपलोले वस्तूची. This is very important. एकदम महत्वाचे जावन आसा हे. There are things which are hidden, which जायते is not वस्तू allowing you आसात, to progress. जे This will be लिपलोले आसा revealed to you. आणि जे तुका Why वाडायता you are तुजे there only, प्रगती why you are जावच्या not खातीर. progressed. पूण ह्या जे उगडापे These hidden things will be revealed to you. कित्याक पासो तुजी प्रगती जायना हे लिपलोले वस्तू तुका उगडापे जातोले. Last year has been a year with lot of hidden things and secrets were revealed of the darkness. आणि गेले वर्स जावन असले वर्स की जाय ते लिपलोले वस्तू काळोखाचे वस्तू ते उगडापे जाले. This will continue आणि for a हे greater revival, चालूच for greater उरतले. things to come. एक वरते नवजागरण येवच्या खातीर आणि वरते वस्तू घडोवन येवच्या खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Let's give a clap to Jesus. Come on. जेजूक आमी एक तावेची भेट आमी दिवया. Hallelujah. हालेलुया. So you in your prayer with तर the तू word, तुजे मागण्यान आणि उतरान things which are hidden, जे deep लिपलोले things, वस्तू आसात खोलायचे God will वस्तू reveal आसात. to you देव why तुका you are there, ताजे why you are उगडापे not moved करतलो. on. कित्याक पासून And these थंयसरूच secrets, तू शिरकोलेले आसा आणि तू फुडें सरोंक ना. आणि ही these secrets जे are गुपीत keys वस्तू आसात जावन for you आसा to move चाव्यो ahead तुज्या खातीर in your फुडें life, सरच्या in खातीर your तुजे work, जिवना in your खातीर ministry, तुजे in your जिवनान walk with तुजे God. वावरान तुजे देवा सांगता चालेन. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. You know, to put it together, आणि हे सगळे एकठांय करून what is going to happen together? कितें कितें घडपाचें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Job chapter 22, verse 28. जॉबाचे पुस्तक 22 वर This is the key scripture for this year. 28 वडी जावन Hallelujah. आसा. You will decide a matter, चावेची शास्त्र it या will be वर्सा established for you, and the light will shine on your ways. तू कितें करूंक फुडें सरता ते बरें जातोलें आनी तुजे वाटेर उजवाड पोरजोळटलो. Hallelujah. This is the Hallelujah. key scripture for this year. ह्या वर्सा की जावन आसा चावेचे शास्त्र. You will decide something, तू कितें तरी And you want to निर्णय do. थारयतलो आनी it will करूंक be सोदतलो established. आनी ते ताजे स्थापना Come जातली. on, give a clap to Jesus. Come on. जेसूक एक हारगाची भेट दिवया. Turn to Acts chapter 2, verse 43-47. Something in the spiritual realm is going to change this year. आत्मीक संवसारान कितें तरी हे वर्साक बदलून येतलो. Right now, there is a shift in the spiritual. आनी आतां हे वेळार आत्मीकतायेन कितें तरी And अंतर those who जाल्लें are आसा. praying, those who are स्थलांतर जाल्लें believing, आसा. I want you to take this word, what I'm going जे to लोक speak now. मागणे करतात, जे लोक विश्वास दवरतात, म्हाका जाय की हे उतो जे आतां हांव उलयतलें ते तुमी स्विकारचे. And awe came upon every soul. Many wonders and signs were being done through the apostles. And all who believed were together and had things in common. They were selling their possessions, belonging and distributing the proceeds to all as they had need. And day by day attending the temple together and breaking bread in their homes. They received their food with glad and generous hearts, praising God and having favor with the people. And the Lord added to their number day by day those who were being saved. सगलो लोक थोटाक जातालो कित्याक दोन दुतां वरवीं पुस्कळ विस्मितां आनी खुणां घडटालीं. भावार तीं सगळीं एकवटान जियेतालीं आनी तांचे सगळे भागा आसले. तीं आपली बाटां विटां विकतालीं आनी विकरेचो दुडू जोन एकल्याचे गरजे प्रमाण वांटताले. एकाच मनान दिसपटी तीं देव मंदिरान वेतालीं आनी उंडो मोडूंक तांच्या एका एका घरांत एकठांय जातालीं आनी खुशालकायेन आनी काळजाच्या बोळेपणान ती देवाक खाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां थारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दीस आनी दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. Hallelujah. हालेलुया. This year you are going to get favor with the people, with the authorities, wherever. आनी झिसोर लोक आसात तांचे अधिकाऱ्या फुड्यान
आणि झिसोर लोक आसा तांचे समोर तुका फावोर मेवतले. But your life will be a supernatural life where you see signs and wonders and miracles wherever you go. पूण तुजे जिवीत जावन आसतले स्वयंभा भायर जिवीत जे जिवितान झिसोरी तूं वेता तुका विस्मिता ओचोऱ्या आनी खुणा दिसोन You will येतले. see miracles this year like never what you have seen in your own life. आदी केन्नाच तुवें पळोवंक ना तसली मिलाग्री तुजे आख्खे जिवीत भरान तुवें पळोवंक ना पूण हे वर्साक तुका पळोवंक What you मेवतले. could not do all these years, Yeah, you will see the doors are opening for you. पयली तुका करूंक जायना आशिल्ले पूण हे वर्साक तुका ती दारां उक्ती जातली You are not left behind. आनी तूं फाटी रावंक ना. God is still in time with you. देव तुका फाटी धरूंक ना पूण तरी पूण वेळार Don't look back what has देव happened. तुज्या सांगाता आसा. फाटी कितें घडलेलें आसा ताजेर लक्ष दवरचें न्हय. If He is taking you forward, जरी तो देव just hold तुका His hand, Lord, here I am ready to serve फुडें you. काडटा जाल्यार ताज्या सांगाता चल आनी कबूल कर की हांगासर हांव आसा देवा तुजी सेवा करूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. We are going to see a great revival this year with Ni signs and वर्सा wonders. आमी It is going to ते you, each न- one of you. एक वर्ते When नवजागरण you will आमी speak, पळयतले it is going to happen. आनी जेन्ना तुमी ते तुमचेच उद्देशी ते घडटले जेन्ना तुमी उलयतले ते घडोवन येतले. Your Bible study, your prayer life, तुमचे your fasting, पवित्रशास्त्राचे it अभ्यास, has to तुमचे manifest मागणे, जीवित, तुमचे into उपास, signs and wonders and याची miracles. प्रदर्शन Otherwise जावंक you'll burn out. चोरयांनी, विस्मितांनी आनी खुणांनी. You got to give it to somebody. आनी गरज आसा की कोणाक तुवें ते You दिवंक got to जाय. do it, otherwise you'll be burnt out. You'll be tired. ते You'll be तुवें worked up. You got to witness. You got to speak it. ते Two, तुवें two, two. करून तुवें घडोवन हाडोंक जाय नाल्यार तूं थकतले तर ते घडोवन हाडोंक जाय विस्मिता ओचोऱ्या आनी मिलाग्र्यो. That you are a faithful witness. दोन की तूं जावन आसा एक विश्वासी साक्षी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Souls will be added to the church through you. See the church grow this. उदेशीर आत्मे सोबेन जोडटले We'll see the church grow this year. आनी हे वर्साक आमी पळयतले की सोबाची संख्या वाडटली New will be added to the church. आनी नवे आत्मे हे सोबेन जोडटले. Hallelujah. हालेलुया. But favor is going to be with you. पूण फावोर तुज्या सांगाता आसतले. Wherever you stand, जिसोरी तूं उबे रावता expect favor. आशा दवरूंक जाय की तुका फावोर With मेवतले. authorities, with your family members, अधिकाऱ्या with सांगाता your neighbors, गोरची सांगाता things are changing in the शेजारी spiritual realm सांगाता. for your life. आत्मिक संवसारान तुज्या जिवना खातीर स्थलांतर जाता वस्तूची. Hallelujah. हालेलुया. Matthew 28:18. And Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. जेजून फुडें सरोन म्हणलें स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. Hallelujah. हालेलुया. Those who believe today, जे लोक आयज विश्वास दवरता they will see that level of authority wherever they go, wherever they stand, wherever they speak. जिसोरी ती वेतात जिसोरी ती उबे रावतात ती पळयतले ती अधिकाराचे माप तांचे सांगाता आसा. Hallelujah. हालेलुया. Before God, before this world, you carry the authority of Jesus. देवा Because समोर all authority is या in Jesus. देवा समोर या संवसारा समोर तूं तो अधिकार घेवन भोंवता जेजूचे कित्याक सर्व अधिकार जेजून भितर आसा. Hallelujah. हालेलुया. All authority. आनी सर्व अधिकार Come and say, all authority सर्व अधिकार is given unto Jesus. जेजूक दिल्लो आसा. Now look at whatever authority is around you आनी तुजे सरभोंवती कितके अधिकार आसा ताजेर लक्ष and घाल. say, in the name of Jesus, आनी I have म्हण की authority over these जेजूचे forces. नांवान म्हाका अधिकार आसा या शक्ती वयर. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक देनवास नाही. Say now, look at all the authorities around you. आनी तुजे It's going to be, you'll see it for the full year. आख्खे वर्साक तुम्ही ते तुमका ते दिसतले की तुमका तो अधिकार आसा. And your head is going to be up, going, आनी तुजे मस्तक सदां तकली सदां तुजे उंच आसतले. no more going down. आनी केन्नाच ना की तूं सकला पडटले. The enemies will see you are a different person, दुश्मन पळयतले की anointed, तूं एक powered by वेगळोच God. व्यक्ती जावन आसा अभिषेकीत व्यक्ती जावन आसा देवान तुका सामर्थीत केल्लो The world will आसा. see, संसार पळयतले the enemies will see दुश्मना पळयतले that you are powered by God. की तुका देवान सामर्थीत केल्लो No आसा. more. Something is happening in your heart right now, आता तुज्या काळजान कितें तरी घडटा ह्या वेळार in your mind. तुजे मनान
Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Jésus harga. Hallelujah. Hallelujah. Because it's a year of wisdom. कित्याक सांगवायचे वर्स जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक harga. Come on, let's give a clap to Jesus. तर जेजूक आमी एक तावेची भेट आमी दिवया. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजूक harga. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. Hallelujah. Isaiah 60 verse 2 and 3. For behold, darkness shall cover the earth, and thick darkness the peoples. But the Lord will arise upon you, and his glory will be seen upon you. And nations shall come to your light, and the kings to the brightness of your rising. This is the scripture for this year. या वर्साक हे शास्त्र जावन आसा. जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी परजांचेर काळोख विस्तारला, तरी सर्वेस्पर तुजेर उदेता. देवाची महिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येत आसात तुज्या उजवाडाक, तुज्या अरुणाक, फांट्या परजोळाक येत आसात राजा. Hallelujah. हालेलुया. Now, darkness, we see Goa is a place, there's too much of darkness now. आनी आमी पळयता गोंया जावन पावले आसा एक जागो काळोखाचे. You name the evil things and bad things, they are there in Goa. नश्टे वस्तू तुमी ताका नांव दितात, सगळे ती वस्तू गोंयान आसा. But what is happening also is written in the Bible. पूण जे कितें घडटाय ते पवित्र शास्त्रान बरयला आसा. The Bible says, पवित्र शास्त्र आमकां darkness shall सांगता cover the earth. That means it's going to be प्रितुमेर lots. रात चलतले आनी हेजो अर्थ जावन आसा की खूब काळोख विस्तारतले. And it's mentioned thick darkness. आनी अशें बरयल्लें आसा की धाट काळोख. Why it is mentioned darkness and thick darkness? कित्याक अशें बरयल्लें आसा काळोख आनी धाट काळोख. Like 10 years back there was darkness, but now we'll see thick darkness and हे maybe परी 10 thicker वर्सां पयलीं darkness. काळोख आशिल्लें, पूण आतां आमी पळयता की धाट काळोख आनी घडीत येवचे वर्सांनी ताजेकीन धाट काळोख आसतले. So those things only point out हे वस्तू फक्त आमकां दाखयता to your life. तुजे जिवनाक. The Lord will arise in you. देव तुज्या भितर उप्रा आसतलो. Hallelujah. हालेलुया. The Lord will arise in you, सर्वेस्पर तुजे भितर उप्रा आसतलो and his glory will be seen on you. आनी ताची महिमा तुजे वयर फांगतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. जेजूक And हारगा. nations shall come to your light. आनी राष्ट्रां तुज्या उजवाडाक येतले. That means हेजो अर्थ many are going to come to the light and be saved this हेजो year. अर्थ जावन आसा की सगळीं जाणां उजवाडाशी येतले आनी थारण तांचे जातले. You just be into your prayer, you फक्त pray तुवें in तुजे tongues, you मागण्या believe, तुजे आत्वे you भाशेन go out, तुवें मागणे God will करूंक make जाय, a plan विश्वास and दवरूंक way जाय, to do these भायर things. सरोंक जाय आनी What is देव in एक the वाट Bible? करतलो आनी येवजण करतलो. हे सगळे वस्तू पवित्र शास्त्रान बरयला आसा ते घडोवन येवन Rising. आनी And kings to the brightness of your rising. आनी राजा तुज्या परजोळाक ते येतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. See, authorities. हे पळय अधिकारा. Hallelujah. हालेलुया. You're going to shine ताजे समोर तूं परजोळटले and shine more. आनी अदीक परजोळ Business, जावं ते तुजे आनी अदीक परजोळटले. wherever you are. जिसोरी तूं आसा, Whether it's your business, जावं ते तुजे धंद्यान, whether it's your profession, जावं ते तुजे कामाचे, whether it's your job, जावं तुजे whether it's कामाचे, your studies, वावराचे, तुजे whether it's your career, शिकोवपान ओ God's तुज्या glory will come on you. तुजे कामाचे शिकोवपान And you'll just begin to shine this year. देवाची महिमा तुजेर You उदेतला will उदेता shine. आनी तूं परजोळटले Authorities will realize, recognize आनी जे अधिकार आसा ती वळखून पावतली. the brightness on your life. तुजे जिवना वयर जो उजवाड आसा, The brightness on your life. जो परजोळ तुजे जिवना वयर आसा, Everything what the enemy is trying to do and दर show, एक वस्त जे देवसार येवजिता ओ प्रयत्न करता करूंक, it's only to lose right before you. फक्त ते घडोवन येता फक्त तुज्या समोर ते हारूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. This year, ये वर्साक wherever you जेसोरी speak, जेन्नाय तूं उलयता, people will hear you speak about Him.
आनी लोक ताजे विशीं आयकोन घेतले. They will repent of their past. जेन्ना जेजू विशीं तुज्या तोंडान सावन ती आयकोन घेतले, आपल्या Wherever you go to speak, जिवना खातीर ती पश्चाताप you'll करतले. see repentance on जे their जे life. वेळार तूं उलयतले, तुमी पळयतले की तुज्या उतरांनी तांकां पश्चाताप येतले They तांच्या will say जिवनान. that you were right, आनी ती कबूल करतली की तूं सारको we आशिल्लो were wrong about you. आनी तुज्या वयर आमी चुकलेली. We want to know Jesus. आनी आमी सोदतात जेजूची वळख We मेळोवंक. want to know more about Jesus. आनी अदीक आमी सोदतात जेजूची वळख मेळोवंक. This year is totally different from all the years. आनी इतकी वर्सां पेक्षा हे वर्स एकदम वेगळेच आसतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. There's going to be repentance come not only with you all over the world. पूण जे पश्चाताप येतले ते फक्त तुजेच विशीं तुजेच तू सांगता आसचें ना, पूण आख्या पृथ्वीर पश्चाताप येतले. You will not compromise your prayer life. आनी तुजे मागणे जिविताक तूं कधीच रोजा जावचें ना. You will not compromise your Bible study. आनी तुज्या पवित्र शास्त्राचे अभ्यासा विशीं तू कधीच रोजा जावचें You will ना. not compromise your fasting. आनी तुज्या उपासा विशीं तू कधीच रोजा जावचें ना. You will not compromise holiness. आनी पवित्रपणा विशीं तू कधीच रोजा जावचें ना. Hallelujah. हालेलुया. If we are seeing some judgment जरी तर आमी कसली तरी न्याय आमी पळयता on any of us, आमचे वयर, it's only for restoration. ते फक्त एक पुनरुज्जीवन जावच्या खातीर. So God is going to do great things, तर देव व्हडते वस्तू कार्य करतलो, but be vigilant all the पूण while. सद्दां तुमी जागृत रावचे. The enemy doesn't like how you are coming up now, देवसाराक आवडना कशें परी तूं ह्या वेळार वयर सोदता पळय because तो. deep secrets are going to be revealed to you why you were खोल- stuck, and you'll be free and you'll move higher. खोलायची गुपीत वस्तू तुका उगडापे जातले, कित्याक पासत तूं शिरकोलेलें आसा आनी तूं कशें परी वयर सरोंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. God is going to raise up a lot of intercessors, आनी or विनोदी they are already intercessors. There will be an understanding that will be together, that your prayer can move mountains. आनी देव विनवणी करपी लोकांक वयर काडटलो, ओ तुमी विनवणी करपी लोक जावन आसा, पूण तुमी कशें परी एकवटान रावन तुमी मागणें करतात, देव तुमकां वयर काडटलो. This year no more is going to be a tiring affair about prayer. आनी हे वर्स उरचें ना की तुमी मागणें करून तुमी थकतात, Or your prayer accounting. ओ तुमचे हिशोब तुमचे जे अदमास आसा, तुमी आत्मिकतायेन कितें करतात ते दिवपाक तुमी थकतेले, Thokchana. थकचे ना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. With love and willfully, you'll do much more. आनी मोगान आनी तुमचेच इच्छान तुमी अदीक जास्त करूंक पावतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. In the spiritual, आत्मिकतायेन I'm seeing an angel come down. हांव पळयता एक दूत सकला देंवल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. And many of you, आनी सोबार जाणां there is a certificate that is giving into your hand. एक सर्टिफिकेट तो तुमकां दिता तुमच्या हातीन. You are graduated for the next level this coming year. एक प्रमाणपत्र तो तुमकां दिता आनी हे तरेन ते म्हणटा की कबूल करता की येवचे वर्साक तुमी उंच मापार चडलेले आसा. First I saw an angel come down. आनी ह्याचे पयलीं हांवें पळयलो की एक दूत सकला उतरलो. This year also is going to be a year of angelic visitations. आनी हे वर्स जावन आसतलें की दर जे देवदूत आसा ते तुमकां भेटतले. You will experience angels with you. आनी तुज्या सांगाता दूत आसा ते ताजो अनुभव तुमकां मेवतले. Some of you will see angels. आनी कांय जाणां तुमी दोळ्यांनी देखतले दुतांक. Just as I was talking to you, जशें हांव तुजे कडेन I उलयतालो saw one angel come down giving the certificate. आनी हांवें पळयलें की एक दूत सकला देंवलो आनी एक तो प्रमाणपत्र दितालो. And soon after the next vision I saw so many angels coming down and giving the certificate. आनी रोखडेंच हांवें पळयलें त्या उपरांत जायतीं दुतां सकला देंवतात आनी खूब ती प्रमाणपत्र वांटतात. How many want to receive this certificate? कितकीं जाणां ही प्रमाणपत्र स्विकारूंक सोदतात. I want those who believe for that certificate to stand and just receive it in your hand. आनी म्हाका जाय की जे लोक विश्वास दवरतात हे प्रमाणपत्र मेळोवच्या खातीर तांच्यांनी उबे रावंक जाय Just close your eyes आपले दोळे धांपून and say, Lord, it's me.
आनी दोळे धांपून तांच्यांनी कबूल करूंक जाय की दुनिया हांवूच तो जावन आसा. Many of you will experience सो बाज जाणां something come into your hand. तुमकां तो अनुभव तुमकां मेवतले की तुमच्या हातीन कितें तरी मेवल्लें आसा. Just open your hand like this. तो तुमचे हात तुमी उक्ते करात. Let that certificate of the graduation in the spiritual come to you. आनी आत्मीकतायेन तुमचे रुंदाव आनी चडावची प्रमाणपत्र तुमच्या हातीन येवंक तुमी हात उक्ते दवरात. Those who have experiencing the touch of you receiving something, raise your hand and start thanking the Lord. जे लोकांक वो अनुभव मेवला ह्या वेळार की तांच्या हातीन एक कितें तरी तांकां एक लागलेलें आसा की तांकां प्रमाणपत्र तांकां मेवल्लें आसा तांच्यांनी आपले हात वयर घालचे. And just Hallelujah. thank the Lord for His angels. आनी देवाक हारखान दियात तुमी देवाच्या दुतां खातीर. What you are receiving today will change a lot of things for you from आनी today. जे कितें हायस तूं स्विकारता ते तुजे जिवना खातीर जायते वस्तूची बदल हाडटले. Thank you, Lord. हालेलुया. Thank you, Jesus. ओ रबाशे रबाशे. Those who are experiencing the touch from the angel, put your right hand up and start thanking the Lord. तुमकां दूत हात लायता हाजो अनुभव जो तुमकां मेवल्लो आसा तुमच्यांनी आपले उजवे हात वयर तुमी दवरचे. Some of you already experiencing the fire on you now. कांय जाणांक तुमी तुमकां अनुभव मेवता ह्या वेळार देवाचे उज्याचे Fire for the whole year. आनी पवित्र वर्सा खातीर उजो Roba sakara ह्या जे barakara. अनुभव तुमकां मेवता ह्या वेळार. I want those who have felt the touch pray loudly in tongues. जे लोकांक असलो अनुभव मेवल्लो आसा तांच्यांनी मोठ्यान आत्वे भाशेन तांच्यांनी मागणें करचें. हालेलुया. ब्लेस यू लॉर्ड. थँक यू. हालेलुया. Some of you might just feel very cold suddenly. आनी कांय Or जाणां you'll feel तुमकां warm, एकदम or you feel थंडाय something थंडाय touching लागतली you. ओ उनेत Or लागतली maybe ants walking on you. ओ कडेन तुमचे वयर मुयो चलतात असलो अनुभव तुमकां मेवतले. The angel is standing in front of you with a certificate. देवदूत तुमच्या फुड्यान उबो आसा आनी आपल्या प्रमाणपत्र घेवन In faith, just receive. भावार्थान तुमी स्विकारात. Thank you, Lord. This touch is for a total change for your life. आनी हो अनुभव तुका तुज्या जिवनाक एक पूर्ण बदल येवच्या खातीर. Acts chapter 2, verse 34 and 35. For David did not ascend into the heavens, but he says himself, the Lord said to my Lord, sit at my right hand, till I make your enemies your footstool. कित्याक दावीद स्वर्गार चडूंक ना तरी ताणें म्हणलें म्हज्या सोम्याक सोरेस्पराचे उतर हे म्हज्या उजव्या हाताक बस तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोडा घालतां. We are seated with Jesus सांगाता in the heavenly throne. जेजू सांगाता आमी सुर्गींच्या सिंहासना कुशीन बसलेले आसात. Hallelujah. हालेलुया. We are sitting with the Father. आनी बापा सांगाता आमी बसल्यात. Hallelujah. हालेलुया. And this year, आनी हे वर्स God will make your enemies your footstool. आनी देव तुमच्या दुस्मानाक तुमचे बांकीन करतलो. Come on, I want to clap for this. ह्या खातीर एक तावेची बॅट म्हाका जाय. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. दुनियाक हार. Presence of God. हालेलुया. I am sensing a lot of presence of God. आनी म्हाका खूब देवाची उपस्थितीचो अनुभव मेवता ह्या वेळार. Hallelujah. हालेलुया. This year, there's going to be a group of young boys and girls who will move in the supernatural. ह्या वर्साक एक पंगड उपरासतले तरुण चेडे आनी चेडवांचे जे जेजू खातीर देवा खातीर ती स्वयंभा भायर ती वावर करतले. They will see great miracles to their hands. आनी तांचे उदेशीत ती पळयतली व्हडती विस्मिता.
And anytime they speak about आणि God, केन्नाय ती देवा बद्दल साक्षी दीत, you will sense that they are experienced for many years how they speak because they will be led by the अशें Spirit of God. दिसून येतले की देवा बद्दल ती उलयता खूब वर्सांक तांकां ती देवा बद्दल उलोवची अनुभव आसा. Those young boys and girls who ती तरुण desire, चेडे आनी चेडवां जी आश येतात, the Lord is waiting for you. देव तुजे खातीर रावल्लो आसा. He has kept all these things this year for आनी you. हे वर्साक सगळी हे वस्तू ताणें थारायला. Love the Lord besides everything. आनी सगळे कुशीन दवरात आनी देवाचो मोग तुमी करात. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Hallelujah. हालेलुया. In the church, God is already raised up great leaders. आनी सोबीन देवान वरती फुडाऱ्यांक तांकां वयर काडलेलें आसा. Hallelujah. हालेलुया. They don't even know what is the level of the capacity of who they are. पूण ती कोण पळय ती ही ओळख आनी जी कितें तांची खुबेती आसा करूंक शकता ही म्हायती तांकां ना. And this year they will see their calling. आनी on हे their life. वर्साक तांचे जिवना वयर जे आपोणे आसा तांकां And ते how the दिसून Lord is going to येतले. use them. आनी कशें देव तांचो उपयोग करतलो. Hallelujah. हालेलुया. वयर The great evangelists that will rise up from the church. ह्या सोबेन वरती परगटणारा वयर सोदतली. Hallelujah. हालेलुया. Evangelists will परगटणारा move with signs and wonders and जी miracles. विस्मिता अचोर्या आनी खुण्यांनी वावर करतले. There'll be prophets that will raise from the church. ह्या सोबेन प्रवादी वयर सोदतले. Hallelujah. हालेलुया. There'll be businesses that are going to rise up way beyond this year. आनी ह्या वर्साक जे धंदे उपरासतले खूब व्हडले तरेन ते फुडें सरतले. And this one word I'm getting, आनी एक उतर जे which म्हाका is coming मेवता to me again and again. भोवन भोवन तेच उतर म्हाका मेवता. तुका मेळटले. There's going to be new businesses given to you. चितूच नवे जे धंदे आसा ते तुका मेळटले. Something new you'll start to do आनी in कितें business. तरी नवे धंद्यान तुमी करूंक लागतले. Somewhere which will get you a lot of money. खंयसर ते धंद्यांनी तुका खूब पयशे तुका दुडू आनी गिरेस्काय मेळोंक शकतले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. God is raising up abundantly the whole church. this आनी year. देव भरपूरतायेन आमचे सोबेक आख्ख्या सोबेक वयर काडटा. There will be darkness. आनी काळोख आसतले. Hallelujah. हालेलुया. All the works of the devil. सगळे देवसाराचे वावर. Hallelujah. हालेलुया. So things are going to shake. तर वस्तू हालतले. Not for you and me. पूण तुज्या आनी म्हाज्या खातीर In न्ही. fact, you'll rise up more in the आनी midst of that. खरें म्हणल्यार असल्या परिस्थिती मदेकात तूं आनीक वयर उपरासतलो. Hallelujah. हालेलुया. There is one word I get. आनी एक उतर जे म्हाका मेवता Those who love that Lord, जे लोक दुनियाचे मोग they'll be करता fearless. There'll be no fear only of what is happening. ती काळजीदार आसतली आनी Fear ताका is the only कसलेच भंय way आसचे that the ना. devil frightens you. आनी भंयूच एकूच वाट जावन आसा ते वाटेन देव आसा तुका हालयता. Fear of the world, he'll just take it out from you. आनी देव ह्या संवसाराची भिरांत काडून उडयतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हार्गां. Thank you, Lord. दुनियाक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. I'm seeing one more vision. आनी एक दर्शन हांव पळयता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक I'm हार्गां. seeing once again the angel come down. हांव पुन्हा एकदा पळयता की देवदूत सकला देवला. This time he's got a key in his hand. म्हूण ह्या पाटी ताज्या हातीन एक चावी आसा. Hallelujah. हालेलुया. Keys for your life. चावयो तुजे Keys जिवना for the खातीर. kingdom. चावयो Keys for the देवाच्या राजा church. खातीर. चावयो सभाक. Locked a long time ago. For things to open out. वस्तू उगडापे जावच्या What खातीर. was locked a long time ago. आनी खूब वर्साक ते बंद कुलप मारलेले. This angel is coming handing over the वो key to your देवदूत hands. येता आनी तुज्या हातीन ताजी चावी दिता. Those who want to receive these keys, जे लोक you ही can just चावी stand up and say, Lord, स्वीकारूंक it's me. सोदतात तुमच्यांनी उबे रावन आनी ते उबे रावन कबूल करचे की दुनिया हांव तोच व्यक्ती म्हाका ही चावेची गरज. Hallelujah. हालेलुया. Thank you. आमेन. Keys to open a lot of things. चावयो जायती Things वस्तू that have been locked. जे जाचे क्लॉप केलेला आसा ती उक्ते करच्या खातीर. Hallelujah. Even Hallelujah. your prayer life. तुजे मागणी जिवीत Even सुद्दां the great ministry that आनी God has for मूर्ती you. आपोणी आनी मूर्ती God सेवा is जे देवान तुज्या unlocking खातीर something for you. थारायल्ले आसा देव तुजे खातीर ती उक्ते करता. Something you could not do is unlocking. He's saying, take the key today. जे कितें तुज्यान घडोवंक जायना जालें देव हायस म्हणटा हें घे तुजी चावी तुज्या हातीन आनी तें उक्तें कर. Oh, Rabba Saka, Hallelujah. Rabba Bless you, Reke. Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Father God, in Jesus' name. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord.
I'm seeing only one angel who is moving around to give the keys. आणि एकूच देवदूत हांव पळयता की तो आमचे मदेकार तो भोंवता आनी ताजे हातीन चाव्यो आसा. So this one key, what he gives you, will unlock as many locks that you want. तर हो एक चावी जो तुज्या हातीन तो दिता ह्या चावेन खूब कुलप तुज्यान उक्तें करूंक जाता. With one key, you'll just open many things. एकूच चावेन तुज्यान जायते वस्तूची कुलप तुज्यान उक्तें करूंक जाता. And I'm seeing a vision. आनी एक दर्शन हांव पळयता. The day I was baptized, ज्या दिवस was water baptized. ज्या दिवस हांवें उदकाचो स्नान घेतलेलो And an angel from heaven came. I आनी saw a vision of angel हांवें coming. एक दर्शन पळयलें की त्या वेळार And he स्वर्गारसान एक दूत देंवलो And he handed over a आनी key. म्हाका ताणेन एक चावी ताणेन दिल्लो And this key has opened so many things around. आनी हे चावेक लागून जायते वस्तूचे उगडापे जाल्ले. After some time, the Lord said that आनी He is going to give these keys, each key to everyone. आनी थोडेच वेळा उपरांत ते दर्शन म्हाका दिसलें की दर एकट्याक हीच चावी तो दितलो. So there is one key that the angel is giving to open whatever is locked. तर You'll open. एकूच चावी It's a heavenly key. देवदूत सर्गीचो एकूच चावी तुका पावयता तुका दिता की ह्या चावेन जायते वस्तू तुज्यान उक्तें करूंक जाता. Hallelujah. हालेलुया. Praying in tongues आत्वे भाशेन मागणें करप will be for your health also. ते तुज्या भलायके खातीरय जावंक आसतलें. Those who pray in tongues, जे लोक आत्वे भाशेन मागणें करतले they'll revive their health. तांची भलायकेची ती नवजागरण And every time they finish praying, they'll पुनरुज्जीवन become करतले fresh. आनी जितके पाटी ती मागणें करतले ते उपरांत ती ताजे जातले. It edifies your own self. आनी तुजेच जिविताचे ती घटाय आनी नवजागरण मेवता You'll be fresh तुका घडटले in Jesus' name. जेजूच्या आनी नव्यान ताजेपण तुका घडटले In Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Amen. आमेन. How many blessed with the word today? कितकी जाणां आशिर्वादीक जाल्ले आसा आयच्या संदेशान. Hallelujah. हालेलुया. Those who received the key in faith open something that was locked for you. Something for your family, for your business, for the church, for your situation. Just say, I'm opening it. जे कितें तुमचे परिस्थिती जे कितें तुमचे सगळे लॉक मारलेले आसा तुमकां दिसता तुमी चावीची उपयोग करूंक जाता ते उक्तें करपाक हे वेळार. Feel in your spirit, in your heart, something happened once you do आत्म्यान it. तुका ते कितें तरी तुजे काळजान तुका भोगतले जेन्ना तुमी ती चावेची उपयोग करता भावार्थान. Hallelujah. हालेलुया. Oh, Rabba, ba, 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 sa, karaba, re, kere, bera, karaba. Oh, Rabba, ba, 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 se, kere, bera, karaba, sa, karaba. Oh, Rabba, ba, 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 se, kere, bera, karaba, sa, karaba. Oh, na, ma, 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 se, kere, bera, karaba, sa, karaba. Hallelujah. Lord, I thank you for this. Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the
foran ami etai noimon amcha pora kortuban tu jats korpein way tu jats korpein tu jafura amita tu jats fora amita noimo amcha pora kortuba tu jats korpein way tu jats korpein tu jafura amita Are you ready? How much count will give? 22. You all follow me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, and 22. Happy Jesus year 2022.